Ә бит ошо китаптың авторы Рамаҙан Исмәғил улы үҙе бөгөн беҙҙең менән ошо залда ултыра. Әйҙәгеҙ әле беҙ китаптың авторын, күренекле яғыбыҙҙы өйрәнеүсе, тыуған яҡты өйрәнеүсе, мәғариф ветераны Рамаҙан Исмәғил улы Үтәғоловты сәхнәбеҙ түренә саҡырайыҡ. Рәхмәт саҡырыуығыҙ өсөн. Мин үҙемдең исемдән бында ултырған ҡунаҡтарҙы, студенттарҙы ҡайнар. Китап нисек яҙылды? Бына бында иптәштәр һөйләнеләр, сығыш яһаны, элек яһанылар. Беҙ уны белдек, ти, китаптар аша, я булмаһа икенсе бер. Мин уны 40 йыл белдем. 40 йыл буйы. Беҙ уның менән Баймаҡта бер осор эшләнек. Мин уның полк командиры булдым, Баймаҡ районының мәғариф начальнигы булдым. Йәш кенә булһам да, йәш ваҡытта. Ул минең директорым булды. Ул оло булһа ла. Менә шул ваҡыттан 60 йылдан алып мин уны яҡшы белдем. Мин беренселәр булып Баймаҡта, Баймаҡтар исеменән уны Ленин ордены менән ҡотланым. РСФСР-ҙың атҡаҙанған уҡытыусы тигән материал өҫтөндә мин эшләнем. Ваҡытында, ул ваҡытта мин инспектор инем, унан һуң начальник булып киттем. Ул материал Мәскәүгә китте, һуңынан уны ҡотларға тура килде. Тағын да мин әле мәғариф бүлеге мөдире инем. Сибайҙа, Баймаҡта тәүҙә, мин уның тарихын һөйләгәнем бар, ул педучилище иң тәүҙә Баймаҡта асырға тейешле ине. Ләкин беҙҙе Хрущев заманында Сибайға күсерҙеләр ҙә, хәҙер Сибай мына шул ҙур райондарҙың үҙәге булып ҡалды. Мына шул ваҡытта педучилищены хәҙер Мустафина министр инде әйтә, хәҙер Баймаҡта булмаясаҡ, асабыҙ Сибайҙа. Кадрлар әҙерләгеҙ. Мына шул ваҡытта беҙ һөйләштек тә кемде ебәрергә? Беҙ бөтәбеҙ ҙә Мамбетҡол Бәҙри ағайҙы кандидатура ҡуйырға булдыҡ. Мына шул ваҡыттан алып Бәҙри ағай Мөжәүировичты беҙ ошо Сибайға алып килдек. Иң беренсе булып, мына быны Хөсәйен Хәлилович әйтте инде, миңә уның менән бергә Сибай педучилищеның лентаһын асырға тура килде. Мин уны мәғариф министры представитель менән училищеға алып килдем. Уның беренсе приказы, әгәр ҙә училищены асып ҡараһағыҙ, унда уның директор итеп тәғәйенләнеүе тураһында приказ бар, икенсе нейендә комиссия төҙөргә, уның составында Баймаҡтың районы Үтәғолов ине, Сибай Сабай горонаһының мөдире Барабаева һәм шул бер 5-6 кеше, һәм горкомдан, райкомдан. Мына шулай итеп беҙ алып килеп Мамбетҡол ағайҙы ҡуйғайныҡ, ул беҙҙең ысынлап та Баймаҡтарҙың намыҫлы хеҙмәтсеһе булып сыҡты. Бында ла ул үҙе егелеп йөрөп эшләне. Мин бөтәһен дә һөйләп бөтә алмайым, сөнки уның тормош юлы, хеҙмәт юлы күбесен минең ваҡытта үтте. Уның тураһында бер генә китап түгел, бәлки роман яҙырға кәрәктер. Мин улар тураһында туҡрап тормайым, ул бик көслө етәксе булды, яҡшы уҡытыусы булды һәм яҡшы иптәш тә һәм семьялы кешеләр булды. Мин бында тәҡдим генә индерергә уйлайым бер нисә. Сөнки һәр ваҡыт осрашып булмай, һәр ваҡыт тәҡдимдәрҙе лә әйтеп булмай. Иң беренсеһе, мин Мамбетҡоловтың музейын асыу тураһында ҡуҙғалтырға уйлайым ҡалала. Ул ҡала күләмендә булар, бәлки ул колледж күләмендә булар, быны мотлаҡ асырға кәрәк. Икенсеһе, Мамбетҡолов исемендәге премия булдырыу. Яҡшы уҡытыусыларға ҡала күләмендә. Шуға бәйле мин тағын да әйтергә уйлайым, бына бында әйтеп үттеләр инде. Ул бик йәмғиәт эшендә әүҙем ҡатнашҡан кешеләрҙең береһе булды ҡалала. Ул мына бында ла яҙып ҡуйылған бит инде. Уҡытыусы эше мин йәмғиәт эше күрә алма, таба алмайым тип әйтә торғайны. Ысынлап та ул егелеп йөрөп эшләне. Ул әйтә торғайны. Мин икенсе профессияны таптым уҡытыусының. Беренсе мин уҡытыусы, икенсе йәмғиәт эшмәкәре. Мына шунда кеше булды ул. Шуға күрә мин тәҡдим итәм, өсөнсө тәҡдим. Мына шул хәрби эштә ҡалала ҡатнашҡан йәштәргә за лучшее военно-патриотическое воспитание тигән бәлки аның исемен уйлап сығарырға кәрәк. Премия булдыртырға кәрәк. Сөнки хәҙер Менә шул хәрби патриотик эштә алып баручы кешеләр бик сирәгәеп бара. Һәм җәмгыять эшенә җигелеп эшләгән кешеләр дә табу кыен хәзер. Шуңа күрә менә уның хезмәтен искә алып, мин ошондай тәкъдим итергә идем. Менә шундай хәрби патриотик эштә актив катнашкан өчен дигән премия булдыру Мамбеткуловның өченчесе. Тагын дүртенчесе, менә монда күп өйләнәләр. Мин әйтергә уйлыйм, аның турында бәләкәй генә китап түгел, бәлки зур роман язучылар да булар киләчәктә. Ләкин әле менә тере кешеләр күп монда, монда чыгыш ясадылар бит. Баймакта ла үткән, монда ла. Ана шуларны файдаланып, республика киностудияһына чыгарга кирәк безгә. Бәле белгән бала, әле аның балалары бар, ейәннәре бар, аны белгән кешеләр бар. Кино чыгарырга кирәк аның турында, Мамбеткулов турында. Менә кино теге республиканың алдында бәлки шундай тәкъдим белән чыгарыр кирәк дип уйлыйм. Әле монда әйтәһе нәмәләр күп. Рәхмәт һеҙҙең тыңлауығыҙ өсөн. Китапты уҡығанһығыҙҙыр. Ну, унда әлбиттә бөтәһен дә яҙып булмай, но роман яҙырға кәрәк уның тураһында. Бәлки быны табылыр тип уйлайым. Рәхмәт тыңлаған өсөн һеҙгә һаулыҡ, әле байрамдар етеп килә, 1 май, 9 май. Һеҙҙең бөтәгеҙҙе лә ҡотлайым, ҡайнар ҡотлайым. Рәхмәт тыңлаған.